Hayvancılık sektöründe önemli bir düzenleme kapıda. Tarım ve Orman Bakanlığı, damızlık hayvanlarda embriyo üretimi ve transferine dair yeni kurallar getirdi. Artık manda, sığır, koyun, keçi, hatta kedi ve köpeklerde bile embriyo üretimi, depolanması ve piyasaya sürülmesi belirli usul ve esaslara göre yapılacak. Bu düzenleme, hayvanların genetik kalitesini artırmayı ve izlenebilirliği sağlamayı hedefliyor. Peki, sizce bu yeni düzenleme hayvancılığı nasıl etkileyecek? Bu tür güncel haberleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bildirimleri de aç ki hiçbir gelişmeyi kaçırma.